dorh qaqv mingh qaqv gorn bungx nqoi, bungx nqoi. M'dauh ga'naaiv saeng mienh camv gorngv daaih muotv naaiv hoqc dorngx. Buatc sieqv zuqv junh wuov ninh mingh oix lomh zorqv nqi nquaix hnangv maah. Haaix dorh zoux hnangv naaiv, haaix dorh zoux hnangv naaiv. Ga'naaiv saeng lomh nyei qaqv gorn. Mv zeiz maiv dorngc baav, yie baav dorngc hnangv. Baav dorngc, baav dorngc naaic. Mv zeiz yie, mv zeiz yie, mv zeiz. O yoc, o yoc, o yoc. Bieqc cie zuqc saeng naaic. Laaix meih loqv. Haaix dauh zeiz laaix yie, maiv dorngc baav mbaeqc baav qam ninh. Baav mbaeqc baav baeqc nor dorngc oc. Ninh baav ninh nyei mienh sieqv mienh nyei ga'naaiv. Baav naaic mbaeqc cie cingx mv nquin hngongx. Meih guai loqv, laengz aqc ga'naaiv nor fongv ndortv ndiqv ndortv cie, maiv buoz-zaux hnangv nauv oc. Yie mv hengx buoz nuqv maah, hnangv hengx buoz nuqv nyei se. Yie hengx buoz qam mv dien hnangv guonv. Ninh saeng, ninh heuc nyauv nyauv wuov. Oix qam guai naaic joux ninh maah, mv naaic. Duqv mv tangx gorngv aqv, ganh lormx norm cie. Naaiv ndongc naaiv mau oc. O, dauh muoz meih haiz mun naaiv fai? Mv mun. Yie mv zeiz baac ih buatc sieqv nzueic mbaeqv yie ih fim zoux hnangv. Meih hnamv muoqv yie njangc liuz meih ganh yie gorngv waac nyei waac. Aeqv, zeiz nyei. Lauh haic mv gaengh buatc sieqv nzueic. Nyungc gorngv nyei mbuox heuc naaiv. Mbuox nyei mbuox heuc Lu Uv Saeng nor. O, duqv nyei youh hnangv naaiv nor ziangh seix nyei oix haic aqv. Mv gaengh lorz, zeiz yietc naaiv gorngv dauh waac maah. Nyungc muoz meih maaih jiex zeih nqox aqv. O, nyungc an lauh hingv haaix mv jiex mbuov nzengc mingh. O, mong meih buatc yie mbuo i dauh nzueic aqv, zoux duqv i morqv aqv. Nzueic nzueic haic ga'naaiv nduov, kuv yie naaic qam sieqv maah, o civ ninh daaih mangc gong aqv wuov. O civ daaih, o civ daaih, o civ daaih, biaux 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 biaux. Ih hnoi yie se diex njaaux meih mbuo nzanc mengh hoqc hemx auv oc. Hnangv hemx auv nyei bun ninh mbuo hemx ndaangc fai mbuo hemx ndaangc ninh mbuo? Hungx bun ninh mbuo hemx ndaangc mbuo mborqc. Hnangv mv maaih haaix naaiv bun ninh mbuo hemx nyei wuov, meih zorqv deix biaav nditv ninh ga'kuotv liuz wuov, ninh hemx mbuo liuz mbuo zuqc hemx ninh hnangv maah. Hemx dangh mv hingh ninh liuz wuov, mbuo yaac aengx lorz jauv biaux. Diex nyei auv gorx hlo yie nyei, yie hemx duqv. Aengx taux meih hungx, faix hemx mv hingh ninh wuov, mbuo mingh lorz diuv hopv nquin liuz wuov hemx mborqc. Faix mbaeqv hemx ninh ndaangc, jauv ninh nzaeng jaax, nzaeng dangh jaax liuz mbaeqv nzaeng lauh, nzaeng dangh mbaeqv mborqv jaax, mborqv jaax liuz mbaeqv sin haaix dorngx mun nzengc wuov hitv mbaeqv haiz mborqv mv duqv aqv. Daaih naaiv heuc yie. Liuz wuov yie aengx mbuox deix meih simv auv mborqv nyei za'eix, liuz wuov meih cingx yoic.